Балаҕан ыйын 11 күнэ чөл туруктаах буолуу доруобуйа күнэ. Кэнники сылларга бүтүн дойду үрдүнэн чөл олоҕу сырдатыы киэҥник барар. Манна биһиги республикабыт эмиэ ситимнээх үгүс үлэ ыытар, холобур быһыытынан бу үлэ биир өрүтүнэн нэһилиэктэргэ чөл олох тирэх кииннэрэ буолаллар. Бу биир маннык киин алты сылын Ньурба Хаҥалаһыгар үлэлиир. Хаҥалас нэһилиэгэ 2009 сылга Чөл олох тирэх киинэ диэн статуһу ылан үлэлиир. Чөл олоҕу тутуһар нэһилиэк аатын сүгэллэригэр улахан төһүү күүһүнэн спортивнай зал тутуллан олоххо киириитэ буолбут. Спортивнай залы нэһилиэк олохтоохторун күүһүнэн уонна Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ диэн хамсааһын көмөтүнэн туппуттар. 2009 сыллаахха президент гранын ылбыппыт гражданская инициатива диэн. 100 тыһыынча туохтаах харчылаах этэ. Ону бу спортивнай залга туох тренажердары ылбыппыт. Нэһилиэк олоҕун чөл туруктуур сыаллаах үлэни оччолорго баһылыктаан олорбут Зинаида Васильевна Анисимова саҕалаабыт. Онон билигин алтыс сыл үлэлиир бырайыагы билиҥҥи дьаһалта салҕаан ыытар. Манна нэһилиэнньэ, общественность, түмсүүлэр, түөлбэлэр бары бииргэ холбоон үлэлэһэллэр. Ыал бары чөл олоҕуттан тутуһаннар, ыал бары үчүгэйгэ кэрэҕэ тардыһаннар, бары дьиэлэрин-уоттарын үчүгэй тэлгэһэлэрин үчүгэй оҥостоллор. Онон оттон көстөр буоллаҕа бу нэһилиэк чөл буолбута. Чөл туруктаах буоларга оҕону иитии үлэтэ оҕо саадыттан, оскуолаттан саҕаланар. Манна Хаҥалас орто оскуолатыгар бэһис сылын Чэбдик диэн программа үлэлиир. Оскуола үөрэнээччилэрэ аҥардас эти-сииннэр чииннэ муҥурдаммакка, бириэмэни сөпкө аттарыыга, чөл туруктаах буолуу үөрүйэхтэригэр уһуйуллаллар. Билиҥҥи оҕо холобура сотовойга, компьютерга олорор ол иһин хамсаабыт буолар ол иһин итинник программа киирбитэ үчүгэй дии саныыбын. Оҕо элбэхтик хамсанан доруобай буолар, чэгиэн чэбдик буолар. Хаҥалас нэһилиэгэ бу курдук ыччаты иитиигэ, спорду сайыннарыыга нэһилиэнньэ чөл өйдөөх санаалаах буолуутугар ыытар үлэтэ өссө да салҕанар. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.